У Харкові відбудеться світова прем'єра втраченої симфонії композитора Карла Стаміца. Молодіжний академічний симфонічний оркестр «Слобожанський» та всесвітньо відомий скрипаль, а в цьому разі диригент Даніїл Австріх, готуються до концерту по партитурам, які не виконувалися ще ніколи в світі. На репетиції побувала Ольга Сітковська. Карл Стаміц – німецький композитор і скрипаль чеського походження, великий представник Мангеймської школи. Він був плідним композитором. Його перу належать понад 50 симфоній, 38 концертних симфоній та понад 60 концертів для різних інструментів з оркестром. Після його смерті велика кількість партитур була втрачена через борги родини Стаміца. І ось нещодавно європейське видавництво знайшло декілька втрачених творів композитора в невеликій бібліотеці німецького міста Регенсбурга. Це інтермеццо з опери «Мадам Баттерфляй Пучіні» та симфонія Карла Стаміца. Видавець запропонував свою знахідку відомому німецькому скрипалю Даніїлу Австріху, який вирішив саме у Харкові разом з молодіжним оркестром зіграти прем'єру цих творів. Під час концерту на харківській сцені перебуватимуть одночасно майже 60 музикантів. Саме головне те, що в цьому концерті в місті з цими произведеннями буде виконана світова прем'єра симфонии известного немецкого композитора Карла Штамица. Карл Штамиц, может быть, вам это имя ничего и не говорит, но в свое время это был один из самых выдающихся скрипачей, а также альтистов и композиторов в Европе. Так получилось, что одно издательство в Германии, Стрингенду называется, они написали мне несколько месяцев назад, и они мне прислали список недавно изданных ими произведений. Вот. И среди них вот была эта симфония. Значит, и было написано в сообщении, что вот мы первый раз создаем симфонию опус 15 ре минор. Я написал еще раз, как так, вы уверены, что Штаммиц у вас есть симфония, которая никогда раньше не исполнялась? Они говорят, да, это значит, действительно ноты лежали очень много лет, получается 200 лет. В Регенсбурге в библиотеке, и вот хозяин этого издательства, он ищет, можно сказать, такие произведения, и он каким-то образом, не знаю, узнал, пронюхал, что у них лежат эти ноты, и попросил разрешения напечатать. Вот, они ему дали это разрешение, они напечатали ноты, они сами пришли мне в руки, я не знаю почему, вот, и так как мы планировали здесь концерт в Харькове, это абсолютно идеально подошло для того, чтобы привести симфонию великого в свое время Карла Штаммица и сегодня практически забытого, привести в Харьков и исполнить 29 числа с Слобожанским оркестром. Крім того, під час концерту слухачі почують забуті симфонії французького композитора Ернеста Шосона. У Харкові ці твори також будуть виконуватися вперше. У нас несколько месяцев назад родилась идея сделать немножко необычный концерт, в котором не будет исполнены, не будет стандартных, как можно сказать, произведений, которые исполняются каждый раз. Мы откроем концерт, кстати, на самом-то деле, тоже не таким известным свадебным маршем Мендельсона. Почему не таким известным? Потому что все знают только вступление. А что там дальше написано, никто не знает. Концерт відбудеться 29 лютого о 19:00 у будинку Алчевських. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.